Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík Disembar 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdur uttore ARSA edde Mog bagir dormiyani mare mukabela óiye de híin edde Bangladecór kemor mare andaijja zindigittú foóra zindigiré tuaibólla Rohingya ókkole kucíc gorédde híin edde Rohingya ókkol zettót ettefak óibar rasta gorér, etukkúnot Mogor torfóttun híinoré ar dhíkka félaiyóre elzam Rohingya ókkolor uore tuli dibólla kucíc gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari Arkanor Mongdur uttoror Rohingyar hóbor mutabek, ziyán niki Mongdur uttore Mogfara ziyán niki Thayain buli hoiyóre asé, ziyán Tarain buli hoi Mogfara asé, yíanor dháke endilla Boli Bazarottún Thombiyor uzu aiyé de rasta híba mare Mog bagi ókkole endilla fous ókkol loiyóre gari ek háda zadde héçe. Ziín niki ARSA membar ókkol asé, itarar torfóttun házinna 3 bazi 15 minotor mare ziín Mog bagir throk ókkol asé, iínor mare tará agottú táit loti sóuwa gurufe embuc buaiyóre accíl, tará aiyér de hóbor faiyóre, endilla embuc buaiyóre tarár uore hámla ókkol goijjé hoódde yíanor yó zanai. Ar ziín niki Taraingor main road zibá niki asé, ibár endilla ekkán gura biris asé de, híanor dháke Mog bagir ziín gari ókkol asé, iín aiccé de héçe. Ziín ARSAr membar ókkol asé, itarar torfóttun zobordost hámla goijjé, ar hámla goijjé de héçe fúañti fúañti Mogor torfóttuno wafes juab diyé, ar juab diyé de héçe fañs zon foijjonto hé duror mare átiyar tátiyar félaiyóre dáiye goi, ar 35 zon foijjonto endilla jahannamor mare foóñiccé buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole hoódde yíanor dahá zar. Ar ARSAr membar ókkol zeén tará niki attack goijjé, hítarar torfóttun hoódde e gari híinor mare becá beci saman ókkol accíl, ar híinoré Mongdur uttor uzu lizar, añárar gonimotor malo becá beci hásil goijjé, ar héçe bútore Mog bagir maiyafuain ó asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki throk asé yían, ziyán niki Laya fara hoóde yíanor mare Nakaka kunnai ziyán niki asé yíanor mare Ongsepeng farar ziyán niki Nakaka kunnai asé yíanor uzu zadde héçe ARSAr torfóttun embuc buaiyóre hámla gorónor zoriya Mog bagi débejje de, débejje ziín niki accíl itará duniyattún hótom ói giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki throk or mare accíl de saman ókkol asé, iínoré kobza gorí loi murar bútore ARSAr báiye de gólai giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Rohingya koumor torfóttun ze hóab fán dekíto, hár ekzonor zubanor mare Rohingya koum ettefak ók, Rohingya koumor átiyar dóijje de ítara ettefak óiyore Rohingyar azadilla larái goríbar toiyari gorók, eén hoiyóre hár ekzone hóab dekíto de ziyán niki asé, yíanoré fura goríbolla Rohingyar báiyain de endilla kemor mare goto hailla uggúa mocora goijjé. E mocora ibár mare Rohingya koum hás goríyore zettót mare ettefak óibo, e ziín niki duniyar mare lidar ókkol kualar, itarar bazar bon ói zaibói, duan bon ói zaibói, sóori homi zaibói, yíanolla tará endilla kessú noiya noiya hotá ókkol, e ziín kemor mare hotábattára hoiyé, moloi ókkol, ulama ókkol ziín niki asé, itará elómdar no, di moloi ókkol asé, itará koumoré leading gorí no fare. E duniya ki ammare Ruáingga bisi hádde itará elómdar buli hoiyóre mani, itarare mundu diyóre zodi dadde óite gile itarare usón gorí faribó de, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar tará zodi fúañti fúañti héçe military dalal ókkol fúañti hotá hoiyé de hísabe tarare, yáni, daháiyóre hotábattára hoódde dahá zar. Endilla Bangladecór kemor mazé miçá hotá hoi hoiyóre Ruáingga koumor zatiyotire mundu diyóre Ruáingga koumore usón goríbolla kucíc gorédde héndilla lokfuk ókkol ziín niki asé, itará Ruáingga ókkolore estemal goríbolla kucíc gorédde, íinottún basi táibolla añára úñciyari dir buli hoi Maungdaw Daily News hoóde zibá niki asé, ibá mari likí. Ar itará hoódde, ze niki elómdar ókkol asé de, ziín asé, itará baade Arkanor bútore elómdar ziín niki asé, lekáfora goijjé, hítara ziín niki Ruáingga koumore usón goríbolla kucíc gorédde, héndilla thaimor mazé ziín niki Ruáingga koumore jenosaid goijjé de zulumkur ókkol, baade ziín niki zulum ottasari ókkol goríbolla buli usón goijjé de, hók faibolla kucíc gorédde, héndilla yó dahá zar. Baade yíanolla ziín niki elómdar ókkol asé, itará mili zuliyóre zodi Ruáingga koumore usón no gorédde óite gile borbad zaibo goi. Ar motto fúañti fúañti endilla híinor mazé estemal no fán. Hás goríyóre tará dhoilla bodhoilla torika estemal gorí Ruáingga koumore bisiyóre faida hásil goríbar endilla rasta asé de yíanolla buliyóre añára koumore endilla golot rastar mazé no foribólla buliyóre itarar miçá hotar mazé no aibólla añára dorhás gorír buli hoi. Zibá Nesel Luing asé, itar torfóttun Twitter or mazé likké. Aró itar torfóttun hoódde Ruáingga koumor ziín niki fozzat asé, mamela asé, iíne duniya ki ammare hár zone zane, ar híin ammar ziín niki mahér ókkol asé, itará héndilla kucíc gorí hoilé faribó de, kintu ziín niki kemor mazé tará hotábattára hoór, itarar nozoriya ar dhilla duniyattún fot dóri loibar rasta itará hoódde mari loiyum. Ehá, ziín niki ita aró hoódde ziín dórmor lidar ókkol, activist ókkol, baade civil society organization or member ókkol, baade journalist ókkol, siyasotdar ókkol, ziín niki asé, itará koumiyoti hamor mazé arekka da dark side ottún ham goríyóre koumiyotire muúntu lizai fare. Kintu e rasta iínor mazé ekka da honókka da beggíne saf sutura goríyóre zana foredde red line zibá asé, ibáre no faron sa. Yáni hár ekka da rastattún mozbutir sáte goríyóre faidattún aró nuksan no fán yíano bicí diyan gora foribó, kintu endilla golot rastar uzu zade biyaram yíanore hás goríyóre sóiyi dabai goríbolla añárar torfóttun dorhás gorír. Ar endilla tuáñra zodi gorót óite gile mamela aró hóraf ói fare. Yáni itarar hotáttun saá dóite gile tará Mog bagillóre zibá niki Arkan gosái diyé, ibá mari borbadir rasta dekér, ar tarare beca diya icca ucca gorédde yíanolla. Iín tará uzu propaganda félar, ar endilla koumore zatiyotire muúntu diyóre tuáñra koumore golot rasta félai no diyó. Demak estemal goró, ziín niki elan gorér itarar hotár no fúniyo, en hoi, zibá niki NUG r dalal oncomu accomu asé, itar torfóttun Facebook or mazé lekédde dahá zar, ar Ruáingar mamela ziín niki asé, iín or mazé honókka da dekédde óite gile, honókka da báfedde óite gile, yían or mazé golot goríyóre estemal gorón tará goré, yíanolla demak estemal goró, ar saf sutura goríyóre báfo, ar honókka da héndilla boiyaror hotá hoódde iín, boiyaror guli solódde iín hótom goró, miçá hotá hoói hoóiyoré, zatiyotire muúntu diyoré, endilla suk bon goríyoré taráre biccác no goríyo, ar tuáñrattú saf sutura goríyoré taráre gom buzá no foribó, ar endilla buzódde óite gile sóiyi ki golot ki iínor forók goró, en hoóiyoré zibá niki Oncomú asé, ítar torfóttun hoódde dahá zar. Ar héçe bútore ze niki lokfuk ókkol ducmon loiyóre miliyóre ham gorédde, ar military loi miliyóre agent ókkol asé de, ítara fisóttu tákiyóre tara ze niki Ruáingattú faida tulto sar, inottún uciyar tákiba. Ar ze niki Kimong buli hoiyóre de kemor ma nesulin tarare de uggúa yani cagirit hísabe taralla ham goré de ziba Muhammod Rofik asé, ítar torfóttun Facebook ot mari lekér. Yani ítara furani uçí giyé goi koum beggín mili balla saát dóite gile. Yalla koum beggín mili zaile ítarar bazar duan bon ói zaibo goi, ítarar sóri hótom ói zaibo goi, ítara ar dhoóñr dhoóñr hotá hoi, añára duniyar mare en gorir, en gorir, un gorir, en gorir, en gorir hoi fare de, íba hótom ói zaibo. Yíanolla buliyóre héndilla tarár torfóttun boóut dhilla ham ókkol gorér, inore rukíbolla, kintu ze niki añárar Ruáingar sairgúa foijjonto organization asé, ítara ettefakor sáte hás goríyóre zendilla óibo goi, aijja eto bosór duk faileyó Bangladecor mare first time házar házar Ruáinga ókkole Arakan Rohingya Salvation Army zindabad hoiyóre hoódde yían, baade Abu Ammar Jununi zindabad hoiyóre hoódde yían, ar ARSA r uzur, ARSA r loi miliyóre hárek zone ham goríbo buli hoiyóre duniyar muúntu zahér gorédde yían kafi, yíanor mare koum milmilati aró baribó, yíanor mare koumi ahérotot óileyó, Mog bagi Arkan gura lofélaileyó, ahérotot mare koum din asé, iín buzí aibé zodi yíanolla Allar beca beci cukuriya. Ar yíanor mare ziín niki ódode ettefak óito sar, ítara bútore bútore kinibólla yó sar, ar ziba niki goto hailla Moloi Rahmatullah, Hafez Rahmatullah ziba niki asé, íbaye endilla ARSA r babote speech diyé de hísabe, ze niki ARSA r commander Harun, Mucca Harun buli hoóde, ítarar torfóttun íbar góror mare zaiyóre íbar tuwai di gil, kintu no babar górtor báñgiyóre diyé hoóde, yíanor yó hóbor faa giyé, ar Mucca Harun hoóde hítare hás goríyóre ARSA r torfóttun kanuni torika loiyóre sóiyi action loiba buli acá gorír. Yían añára fura Ruáinga koumor torfóttun, youth or torfóttun onorare dorhás gorír, hás gorí one Mastor Ayub óiyo, héçe házir óiyo, yíanor mare tuáñr order sára iín honótto gorí no fare, zodi tuáñr order no maniyóre goijjé de ói gile tuáñttu íbare tuwaiyóre dóri, tuáñttu kanun mutabek koumor muúntu sáza doonnan foros ói giyé. Ar ze niki Ruáinga koumore hás goríyóre bisi háibolla buliyóre kucíc gorór, iín yó Allar waste no goríyó koumolla mumikká ham gorí zaiba buli acá gorí. Ehón zettót mare Ruáinga koum ettefak óiye buli hoi abar zettót tuille Mogottún ya tarar sikka sári giyé goi, tara hoódde Ruáingar mabala hál goron, military sak gorattún aró muckil ói zaibo goi. Yíanolla ítara Moge plan goríyóre endilla lekaleki ze media war asé, iín loiyóre lekédde. Cinare thokkor dibolla, fosímor dec zein Amerika use gorédde asé, ítara Bangladecóre estemal gorér, eén hoiyóre, endilla Mogor media ókkolor mare leké. Yáni geopolitical mutabek, ziyán niki Cinar sodori ókkol Arkanor mare asé, iínor thokkor dibolla buliyóre, Amerikar torfóttun usong gorédde zein fosímor Yurop dec ókkol asé, ítara Bangladecóre estemal gorí Ruáingar mabalare loiyóre siyasi kéla ókkol kélaibolla kucíc gorér buli hoiyóre endilla leikké de yíanore dahái. Ar Arkanor edda Bangladecór bordarore Mog bagiye kobza goríyore endilla Ruáinga koumor de niki átiyar dóijje de fathi ókkol asé, ítara thaime thaime lagatar hámla ókkol gorér. Ar fúañti fúañti Bangladecór kemp mariyó kempeng ókkol gorér. Ar héndilla ziín niki fosímor dec, Yurop dec ókkol asé, ítara Ruáinga koumor nam diyóre héndilla beca beci kes ókkol tuliyóre Mog bagir uore sáza dibolla buliyóre siyasi hísabe Mog bagire pressure der duniyar kanunor mare tuliyóre nuwe uth holoiye gorédde héndilla kessú fathi ókkolor dam mili Mog bagire saf dibolla ar duniyar kuçor mare tulibolla kucíc gorédde héndilla dahá zar buli hoi Mogor hóbor ókkolor mazé lekédde yíanoré dahá giyé. Baade zin Bangladecór kemor mazé goto hailla 25 tarikká duniyar muúntu modot goríbolla duniyaiye héndilla uggúa demonstration goijjé dé héçe Ruáingar átiyar doijjé dé faáthi beggín mili giyé goi Arkanor hókolla buliyóre, mili zuliyóre ham goríbo buli hoi abas tulédde héndilla yó dahá zar. Ar lakalaki Ruáinga ókkol héndilla Ruáinga koumoré héndilla demonstration goríbolla buliyóre Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole zimmadari diyé ar hítara ejazot diyé. Éçe bútore Indiyar torfottún hás gorí Arkanor mazé Ruáinga ókkolore bol di tarár códorire mozbut rakíbolla kucíc gorédde Bangladecór átore mozbut gorí. Ehá Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol de niki asé, ítara átiyar doijjé dé Ruáingar faáthi ókkolore hás goríyóre modot gorér ar kemor mazé gorér ar héndilla gorédde híinore hás gorí añára dekír buli hoi Ruáinga ókkole Border News Agency re hoiyé buli hoi Mogor hóboror mazé lekí. Ehá Ruáinga ókkole Mogor hóbor ókkolor mazé yó hóbor hoór, hondilla Ruáinga aijjó soó, héndilla lokkó kínore sák goronnán zoruri. Ar ze Mog bagi asé, ítararé pressure dibolla buliyóre, dhoilla bodhoilla, héndilla zaga yíanor mazé ocánti foida goríbolla, Cinar ziín niki investment asé, simenking asé de, iínoré yó borbad dibolla, Indiyar simenking ziín asé, iín bonóiye de híanolla lagatar goríbolla buliyóre Indiyar torfottún elan goijjé de dahá zar, kintu aikká for de niki simenking Kaladon, simenking zibá niki asé, ibá bonóiye de híanolla buliyóre, ibáre salu goríbolla Bangladecóttu ítara hás goríyóre bol goré, ar Cinare thokkor dibolla buliyóre Ruáingar mabolare muúntu diyóre endilla estemal gorédde, eén hoiyóre yó Mogor torfottún hoór. Yíanolla Arkanot dá Bangladecór bordaror mazé ze niki átiyar doijjé dé faáthi ókkol Ruáingar asé, ítara becá bicí lorasorá gorér, endilla ze niki RSO asé, ítara doriyar mazé ze niki laldiya asé, iínor mazé lorasorá gorí pablik ókkolore hámla gorér, eén hoiyóre lekér, kintu ítara pablik ókkolore nogorér, bos Mog bagire maredde. Ar ze niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ítara cúanar mazé endilla murattún ai aiyóre pablik ókkolore maredde, eén hoiyóre yó lekér. Baade ze niki military council olla hás goríyóre Ruáingar kemor mazé manúic dola goittó de Bomu Turin Thuengor hás biccácor manúic Dil Muhammod hoó de híte yó hás gorí haillar mocora zibá asé ibár mazé speech di ar Mogor ze niki military council ore ziín tablet ókkol asé iín Bangladecór eçe fargaraitó, okule mal ókkol fargaraitó de héndilla uggúa agent, ítar torfottún endilla hotábattára hoóiyoré military illa ham goríbolla buliyóre endilla kemor mazé becá bicí manúic ókkol dola goijjé thiañ diyóre. Baade Ruáingar mabolare hál goríbolla Bangladecóre estemal gorí geopolitical mutabek party banaiyóre endilla Cinare uggúa duniyar game hísafe Yurop dec ókkole kéladde, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor becá bicí town ókkol kobza goillé yó, dhákor dec ókkol asé de hítara support no fonor zoriya Arkanore cánti banaibolla, de Arkanore arekbar banaibolla, códori ókkol mozbutir sáte goríbolla, endilla becá bicí muckilati hálot loi samna gora foribo. Fúañti fúañti Mongdo, Butidong, Ratidong ze niki asé, e zaga iínor mazé Ruáingar din átiyar diyé de fathi ókkol asé, itará hámla goríbo de, iínoró uciyar táa foribó. Ar ziín niki endilla duniyar kanun mutabek tará Mog bagir zimmadar ókkolore yó sáza dibolla ICC mare mili zuliyóre nuwe uthol óiye gorédde, hítara yó entezam gorédde, iínoré yó uciyar táka foribó, en hoiyóre yó hoór. Ar Arkanor mare hána finar modot no fadde óite gile, ar bar banaibólla duniyar modot no fadde óite gile, e Ruáingar maamolare muúntu diyóre tará endilla political game ókkol kélar ar dhoilla bodhoilla rasta loiyóre Mog bagire pressure dibolla kucíc gorédde. En hoiyóre Mogor hóbor maril deké, yíanolla ziín niki Mog bagir torkiyot ar ziín niki tará zitte de zaga ókkol asé, iínor mare arekbar border or torfóttu modot no fadde óite gile beca beci muckilati hálot loi samna gora foribó. Yíanolla Cinar ziín niki simengin, Indiyar simengin ziín niki asé, iínore borbad di Yurop dec ókkolor torfóttun usong goríyore Ruáinga maamolare estemal gorí endilla maamala iín cóuththoi gorér. Yíanolla Mog bagir torfóttun aró uciyar sáte Arkanor mare mozbut gora foribó, military re sák gorattún aró endilla muckilati hálot iín loi samna gora foribó de, iínoró beca beci sinta mare Arkanor decitta ókkol asé buli hoi Mogor hóbor ókkolor mare lekédde, yíanor yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.